Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем! Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫу кунӗ хӗле тӑрантарать. Республикӑра вырмана ҫурри ытла пурнӑҫланӑ. Пенси саккунӗ улшӑнӗ-ши? Халӑх шухӑш-кӑмӑлне пӗлес тесе референдум ирттерме палӑртаҫҫӗ. Акватлон – шыври тупӑшу. Шупашкарта ҫӗршывӑн 12 тӑрӑхӗнчи 200 яхӑн спортсмен ӑмӑртрӗ. Паян Мускав тӑрӑхӗнчи Кубинкӑра Пӗтӗм тӗнчери ҫар форумӗ уҫӑлчӗ. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Республикӑн ӗҫлӗ ушкӑнне Михаил Игнатьев ертсе пырать. Форумра яланхиллех вӑрҫӑ кӑралӗн куравне йӗркеленӗ. Унта Шупашкарти лента тата реле тӑвакан предприятисем, хурҫӑ хатӗрӗсен завочӗ, Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӳ, Эллара комплекс тата Ҫӗмӗрлери автомобиль фургонӗсен комбиначӗ хутшӑнаҫҫӗ. Раҫҫей ҫар тытӑмӗпе хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйсен пуҫлӑхӗсем пулаҫҫӗ форумра. Чӑваш Ен ертӳҫи ҫавӑн пекех ҫӗршывӑн Хӳтлӗх министерствин ӗҫченӗсемпе те тӗлпулусем ирттерме палӑртать. Унта республика предприятийӗсенче калӑплакан хатӗрсене ҫар тытӑмне ӑсатассине тата ӗҫлӗ хутшӑнусене ҫирӗплетес ыйтусене сӳтсе явмалла. Куравра наци телевиденийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлет. Тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр. Ҫу кунӗ хӗле тӑрантарать. Ҫакна тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ республикӑри хуҫалӑхсенче. Уй-хир машина-трактор сассипе кӗрлесе тӑрать. Тӗш тырӑ ҫапса тӗшӗленипе пӗрлех ҫӗре сухалассипе, кӗрхисене акассипе тимлеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене республикӑра 145 пин ытла гектар ҫинче тирпейленӗ. Вырмана ҫурри ытла пурнӑҫланӑ. Вӑтамран комбайнсем талӑкра 6 пин ытла гектар ҫинче ылтӑн пӗрчӗсем пухаҫҫӗ. Ҫакӑ пӗлтӗрхи кӑтартуран пӗр пин гектара яхӑн сахалтарах. 363 пин ытла тонна тӗш тырӑ хуҫалӑхсен пӳлмисенче. Гектартан вӑтамран 25 центнер ытларах тырӑ тухать. Ҫӗрпӳсен тухӑҫлӑхӗ 30 центнерпа танлашать. Вӑрнар тата Шупашкар районӗсемсӗр пуҫне пур хуҫалӑхра та кӗрхисене ҫапса пӗтернӗ. Патӑрьелсем, Йӗпреҫсем, Куславккасем, Каҫалсем, Вӑрмарсем, Ҫӗрпӳсем ир пулакан ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Хальлӗхе 84 гектар ҫинчен 1654 тонна иккӗмӗш ҫӑкӑр пухса илнӗ. Уҫӑ вырӑнта ӳсекен пахча ҫимӗҫе ҫичӗ районта пухаҫҫӗ. 40 гектартан 1410 тонна ир пулакан купӑста тата хӑяр туса илнӗ. Ку енӗпе куславккасем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗр хатӗрленипе пӗрлех хуҫалӑхсенче кӗрхисене акаҫҫӗ. Ку ӗҫе Хӗрлӗ Чутайсемпе Ҫӗмӗрлесемсӗр пуҫне пур районта та пуҫӑннӑ. 8000 ытла гектар ҫинче тул тата ыраш акса хӑварнӑ. Пӗлтӗрхи кӑтартупа пӑхсан 300 процента яхӑн аванрах ӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Пенси саккунне улшӑнусем кӗртме пултарасси пурне те калаҫтарать. Ҫӗнӗлӗхе пӗрисем ырлаҫҫӗ, теприсем вара хирӗҫ. Халӑх шухӑш-кӑмӑлне пӗлес тесе референдум ирттересси пирки те шутлаҫҫӗ. Ҫӗршыври юхӑма Чӑваш Ен те хутшӑнать. Ҫак кунсенче республикӑра пуҫару ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Ӑна тӗп суйлав комиссийӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Пуҫару ушкӑнне Чӑваш Енри муниципалитетсен пӗрлешӗвӗсен канашӗн ертӳҫи Станислав Николаев ертсе пырӗ. Пенси саккунне улшӑнусем кӗртес ыйтупа референдум ирттерессипе республикӑри ял тӑрӑхӗсенчи старостӑсемпе ҫыхӑнса ӗҫленӗ, пуҫаруллӑ хастарсене пухнӑ. Пенси ӳсӗмӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва тӗрӗс татса пани хальхи вӑхӑтшӑн ҫеҫ мар, пулас ӑрусемшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков ҫӗршывра 20 ҫул ытла референдум таврашӗ иртменнине палӑртрӗ. Чӑваш Енре те ку ӗҫе йӗркелесси ҫӗнӗлӗх. Эппин, саккунсене тарӑннӑн шӗкӗлчемелле. Пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ йышӑну тунӑ чухне йӑнӑшма юрамасть. Халӗ регионсенче референдум ирттерессипе тимлекен пуҫару ушкӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫакна тума икӗ уйӑх вӑхӑт панӑ. Ун хыҫҫӑн вара ушкӑнсем халӑх шухӑшне пӗлес тесе алӑ пустармалла. Чӑваш Ен тӗп суйлав комиссийӗ ҫакнашкал ушкӑна тунтикун регистрацилерӗ. Унта 119 ҫын кӗнӗ. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ ачасенче тетпӗр, анчах темшӗн пепкене ҫуратни ҫителӗклӗ, малалла вӗсем хӑйсемех ӳсеҫҫӗ текенсем те пур. Республикӑра ача ҫурчӗсенче пурӑнакансем пирки те тӑван ашшӗ-амӑшӗ манса каять. Саккунпа килӗшӳллӗн вӗсен алимент илсе тӑмалла. Халӗ ҫак парӑм 12 миллион тенке ҫитсе кайнӑ. Кун пирки суд приставӗсемпе прокуратура ӗҫченӗсем пӗлтерчӗҫ. Шупашкарти «Малютка» ача ҫуртӗнче ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ ачасем пурӑнаҫҫӗ. Тӑлӑхсемпе танах кунта сӑваплӑ тивӗҫе пурнӑҫламан ҫемьесенчи шӑпӑрлансем те кун кунлаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ пур, анчах та пепкисен пурнӑҫӗпе кӑсӑкланмаҫҫӗ вӗсем. Эрех-сӑра ӗҫеҫҫӗ, ытларах чухне ниҫта та ӗҫлемеҫҫӗ. Анчах та укҫа тӳлессинчен ку пӗрре те хӑтармасть. Шӑпах вӗсенчен алимент шыраса илес тесе суд приставӗсемпе прокуратура ӗҫченӗсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапла юлашки сакӑр уйӑхра 35 ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ, 22-шӗн тӗлӗшӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑхӑтра укҫа тӳлемесессӗн вара парӑмлӑ ҫынна ҫулталӑклӑха ирӗклӗхсӗр хӑварма та пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ Шупашкарта пурӑнакансемпе хула хӑнисене Чапай хӑнана килет, пухӑннисене чейпе сӑйлать. Дивизи пуҫӗпе паллашнисӗр пуҫне кунта Раҫҫейӗн иртнӗ ӗмӗрӗсенчи кун-ҫулне пӗлме пулать. Килен-каян кӑҫал та ун чухнехи халӑх мӗнле пурӑннине, мӗн тӑхӑнса ҫӳренине, мӗнле сӑвӑ-юрӑ шӑрантарнине курса тӗлӗнчӗ. Халӑх хушшинче улпутсемпе кнеҫсем пек тӑхӑннӑ ҫынсене курсан хӑвна ирӗксӗрех 15-мӗш, 17-мӗш ӗмӗрсене лекнӗн туятӑн. Ҫак илеме Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекенсем ӑсталанӑ. Акӑ Ксения Кириллова ҫинче виҫҫӗмӗш Иван патша амӑшӗн тумӗ. Ӑна Анастасия Козлова тата Диана Андреева студентсем хатӗрленӗ. Пике ҫак кӗпене тӑхӑнсан хӑйне тата мӑнаҫлӑрах та ӑслӑрах туйма пуҫланине палӑртать. Инҫех те мар тухатмӑш карчӑк курӑнчӗ. Вӑл гироскутерпа ярӑнса ҫӳрет. Чӑваш патшалӑх университетӗнче машинӑсем тӑвакан факультетра вӗренекенсем паллӑ юмахри сӑнара вӗҫтермеҫҫӗ, ярӑнтараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне шӑпӑр те карчамасӑм паянхи пурнӑҫ таппинчен юлмасть. Икӗ уйӑх ытла хатӗрленӗ тухатмӑш тумӗпе студентсем Ставрополь хулинче иртнӗ «Студвесна» фестивале те хутшӑннӑ иккен. Вырӑс сунарҫисем клуба ҫӳрекенсем вӑрҫӑ хирӗнчи самантсемпе паллаштарчӗҫ. Качака иртсе кайнӑ кӳленчӗкрен шыв ӗҫсен Аленушка шӑллӗ Иванушка путек мар, пысӑк хӑратмӑш пулса тӑнӑ. Курмалли те тӗлӗнмелли тата та пулчӗ. Чи интересли вара, эпир кӗнекере вуланӑ чухне сӑнарланӑ пекех Чапай лаша ҫине утланса халӑх патне ҫитни. Ачаранах юланутпа ҫӳреме хӑнӑхнӑ Юрий Ильин янавартан пӗрре те хӑрамасть. Лашапа ҫӳреме эпӗ хытӑ чуптарма та пӗлетӗп и майӗпен ҫӳреттерме те пӗлетӗп. Лашана тӑварса тӑратасси, кӳлесси те уншӑн ют мар. Паян Шупашкар, ватӑ Шупашкар ҫамрӑкланчӗ. Хӑйӗн ҫӗрҫулхи историне мансах ҫамрӑк каччӑ, ҫамрӑк хӗр пек паян савӑнать уявра. Уяв каласа хӑвармалла питӗ савӑнӑҫлӑ уяв. Кунта паян кашни хӑйӗн валли тупма пултарать. Пӗчӗккисем те мороженӑйран пуҫласа чей, варенье, пылак япаласенчен пуҫласа ман пек ҫулти ҫынсем те. Уяв сӑнарӗпе сӑн ӳкерттерчӗҫ, юмах тӗнчине путнӑ вӑхӑтра пӗҫернӗ панулми варенипе сӑйланчӗҫ, курӑк чейӗ ӗҫрӗҫ. Халӑх килелле савӑк кӑмӑлпа саланчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Кану лапамӗсем хӑтлакан пӗрлешӳ Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра ҫӗр тара илни ҫинчен эпир пӗлтернӗччӗ. Яваплисем унта урапа чуччу вырнаҫтарассипе ӗҫлерӗҫ. Хула кунӗнче вӑл пӗрремӗш ҫынсене йышӑнчӗ. Кӳлемӗшпе кӗпер хушшинче вырнаҫнӑ ярӑнчӑк патне ҫынсем утаҫҫӗ те утаҫҫӗ. Вӑл ҫак кунсенче ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫаврӑнакан урапана хута яриччен яваплисем халӑх ыйтӑвне те шута илме тӑрӑшнӑ. Кунта хӗртсе хӗвел пӑхнӑ чухне хӑв ҫийӗн шӑпӑр-шӑпӑр тар юхасси, шартлама сивӗре шӑннипе шӑл шаккасси пирки шухӑшламалла мар. Ултшар ҫын вырнаҫакан кабинӑсене кондиционерсем вырнаҫтарнӑ. Хӑвӑртлӑхне мӗнле палӑртнине кура сӑнав кустӑрми ҫынсене лартсан пӗр ҫаврӑмра 10-15 минут ӗҫлет. Тавралӑха ҫӳллӗшрен курма май паракан урапа чуччу малашне пӗр кӑлтӑксӑр кашни кун ҫаврӑнӗ. Шупашкар ҫыннисемпе хӑнасем ирхи 9 сехетрен пуҫласа тӳпене ҫӑлтӑрсем тухиччен, ҫурҫӗр ҫитме пӗр сехет юличчен 46 метр ҫӳллӗшӗнчен хулапа киленсе ҫутҫанталӑка курса савӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Ҫемье пултарулӑхӗн Айс чӗппи фестивальне ҫулленех хула кунӗнче йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл вуннӑмӗш хут иртрӗ. Уява пӗтӗмпе 130 ҫемье хутшӑнчӗ. Вӗсем сакӑр номинацире тупӑшрӗҫ. Ача кӳмисен Айс чӗппи фестивалӗ чӑннипех те ҫамрӑк ашшӗ-амӑшӗн чи кӗтнӗ уявӗ теме пулать. Кӑҫал вӑл ытти ҫулхисенчен тата та анлӑрах та пуянрах пулчӗ. Ҫар техники евӗр капӑрлатнисенчен пуҫласа юмахри сӑнарсем таранах. Шупашкарти Павловсен ҫемйи кӳмерен мӗн ӑсталас-ха тесе пуҫ ватман, тӳрех карап тума шутланӑ. Ку коляскӑна эпир икӗ эрне ытла турӑмӑр ӗнтӗ. Ку конкурса чӑнах та хутшӑнмалла пӗтӗм семьесен, мӗншӗн тесессӗн ҫак конкурс вӑл пӗрлештерет. Ку конкурса эпир пӗрремӗш раз участвовать тӑватпӑр, мӗншӗн тесессӗн пирӗн эпир кӑҫалхи ҫул пӗрремӗш раз садике кайнӑ. Садике те пӗр иккӗмӗш уйӑх анчах ҫӳретпӗр-ха, ҫавӑнпа та эпир ҫак конкурсра садикрен участвовать турӑмӑр. Татьяна Габриэль конкурса тахҫанах хутшӑнма ӗмӗтленнӗ. Ун ачисем халапсем вулама юратнӑранах вӗсем ҫемйипе юмах кӳме номинацие хатӗрленнӗ. Урапине килти йышпа капӑрлатнӑ пулсан тумӗсене тупма юлташӗсем пулӑшнӑ. Эпир пурте юрататпӑр юмахсене, питӗ юрататпӑр юмахсене Александр Сергеевич Пушкин. И шутларӑмӑр, ҫак юмана турӑмӑр пӗрле. ҫемьепе. Ачасем мана пулӑшрӗҫ. Уявран никам та парнесӗр каймарӗ. Конкурса ҫемьесем тулли кӑмӑлпа тӗплӗн хатӗрленни тӳрех сисӗнчӗ. Тӳресем хаҫатран ӑсталанӑ тата илемлетнӗ ача кӳмине пӗрремӗш вырӑн пачӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хаклӑ парнесемпе тата хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Борис Андреев, Андрей Шоклев. Шупашкарта юсаса ҫӗнетнӗ «Спартак» стадион уҫӑлчӗ. Тӗллеве футбол енӗпе тӗнче чемпионатне ирттермелли программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланӑ. Ҫак кунсенче футбол уйӗ пӗрремӗш спортсменсене йышӑнчӗ. Тӗнче стандарчӗсемпе килӗшӳллӗн ӑмӑртусене хатӗрленмелли лапамра ҫуллахи вӑхӑтра курӑк ӳсӗ. Ӑна шӑвармалли хатӗрсем туяннӑ та ӗнтӗ. 500 ытла вырӑнлӑ тӑррине витнӗ трибунӑсем хӑтлӑ та меллӗ. Хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсен лаптӑкӗ 100 тӑваткал метр йышӑнать. Пресс-конференцисем ирттерме, ҫавӑн пекех фотографсемпе телекурав ӗҫченӗсем валли те ятарлӑ лапамсем хатӗрленӗ. Стадион ҫӗнӗ ҫӑлтӑрсене йышӑнма хатӗррине спортсменсем те, вӗсен вӑййине курма килекенсем те хӑйсен куҫӗсемпе курса ӗненчӗҫ. Футбол уйӗнче Шупашкарти «Спартак» ушкӑн Кӳкеҫри «Роторпа» тупӑшрӗ. Пӗрремӗш ҫеккунтранах ӑста выляса «Спартаксем» малти вырӑна тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова. Ҫул ҫукки савӑнтарать, ҫапла та пулать. Ылтӑн хӑйӑрсем авторалли тупӑшӑвне хутшӑнакансене уйрӑмах. Сӑрт-туллӑ шыв-шурлӑ ҫулсемпе 300 000 выляса илме Йӑлӑма килнисем пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Мӑкӑрланса тӑракан тусан, килнӗ тейӗн Чингисхан, тимӗр урхамахӗсене мӗкӗрттерсе хӑвалакансем Чӑваш Ен, Мари Эл, Тутарстан пилочӗсем. 30 тӗрлӗ экипаж укҫа илессишӗн тупӑшаҫ. Унтан та ытла хӑйсен хӗрӳлӗхне тӗрӗслессишӗн ӑмӑртаҫ. Тунмастӑп, ҫав тери йывӑр трасса. 15 ҫул юр тӑрӑх ӑмӑртсаччӗ, халь хӑйӑр тӑрӑх кайса пӑхмалла тесе шутлатӑп. Виҫӗ ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн 13-мӗш хут иртекен тупӑшура тулли приводлӑ урхамахсемпе, вӗсене улӑштарса вӑйлатнисемпе тата квадроциклсемпе ӑмӑртрӗҫ. Кашни тӗсре уйрӑм ҫӗнтерӳҫӗ. УАЗик машина жесткая, да? Эп кун пек трасса курман. Кун пек лакӑмсем хӑйре тарӑн тата. УАЗ вӑл хытӑ сикет. Каска тӑхӑнмасан пуҫсӑр тӑрса юлма пулать. Тата ман умӗнчи путса ларнӑ. Иртсе кайма ҫук. Тӑван ҫӗр ҫинчи ыттисене ахӑртнех парӑнтарма ансатрах. Малти вырӑнсене Куславккари Владимир Михайлов, Шупашкарти Александр Леонтьев, Юрий Грачев, Александр Еремин пайларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Акватлон, чӑвашла каласан, шыври тупӑшу. Ҫак кунсенче ҫӗршывӑн 12 тӑрӑхӗнчи 200 яхӑн спортсмена ҫапӑҫтарчӗ. Шупашкарта иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑрту пирки малалла тӗплӗнрех. Ытти чух триатлонра ӑмӑртакансен хальхинче икӗ тӗсре кӑна тупӑшмалла пулчӗ. Пӗрре ишсе, пиллӗк чупса, пӗтӗмпе ултӑ ҫухрӑм. Велосипедсем кирлӗ пулмарӗҫ. Атӑл ҫыранӗнче Тутарстан, Пушкӑрт, Чулхула, Пермь тата Краснодар таврашӗнчен килнӗ спортсменсене 40 ҫынран тӑракан Чӑваш Ен ушкӑнӗ хирӗҫ тӑрать. Кам кама парӑнтарса мала тухассине шыв мар пулсан ҫӗр татса парать. Огромные волны какие-то. Хумсене ҫӗнсе пыма питӗ йывӑрччӗ. Шыв юхӑмӗ ҫав тери вӑйлӑ, туртса каять. Ирӗксӗрех кайран ҫыран ҫине тухсан пурне те хӑвалама тиврӗ. Аслисенчен хӗрӳрех ҫамрӑксем вӗресе тӑракан юна Атӑл шывӗ те сивӗнтереймест тейӗн. Роман Минеев чӑвашсен ушкӑнне хӑй тӗслӗхӗпе ҫул уҫаканни пулчӗ. Раҫҫей кубокне тытса курнӑ спортсмен та ҫӗнтерӗве туптама ҫӑмӑл маррине йышӑнать. Самым сложным было. Чи йывӑрри шыва кӗрсе кайсан пурте текелешни. Ҫур ҫул тӑршшӗпе ҫапла пулчӗ. Каярах халӑх тӑсӑлса кайсан ирӗккӗн ишме май пулчӗ. Анчах чупнӑ чух илнӗ штраф мана 10 ҫеккунт хушса пачӗ. Чӑваш Енре пӗлтӗртенпе вӑй илнӗ тупӑшу юлашки пулмаҫех. Аякран килнисем ҫитес ҫула лайӑхрах хатӗрленсе килме шантараҫҫӗ. Чӑвашсем те. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ирина Волкова, Борис Андреев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.